tongliya. Chwng sara Bharat borsho o nugwi tongo, Tripura rajyoni bukhuk chwng ba haino. Chwng siring siring achugwi tongya. Chwng oro English, Hindi manani nangya. Chini mani kok baino. Chwng jara tabukbo bujiya, tabukbo Tripura Motha o phaiya, TWF bo samung khaiya, YTF bo samung khaiya rokno. Nobrum nobrum thangwi chini bubagrani sengkrak jwk sengkrak wngwi samung khailainai, kok pillainai. Bwskangni je naharmung chwng thansa 2023 o, o thansani marino chwng ADC o ya Bidhan Sabha o proman phunugwi rinai. Bwskangni 2023 o Bidhan Sabha o thangwi tamo bwrwi, tamo chwla, chwng aro adong adong jwk wngwi chwng Greater Tripura Land no jemon thangnai ADC o odhibeshon, first odhibeshon o bill pass khai twlangma haino bwskangni 2023 aphuru o nongni thani koina muchungo joto adong adong jwkrok ei Bidhan Sabha o bill pass khainani bagwi obo hai netritwo chwng chongwi rohornani nangkha, tak khajani takhuk tai bukhuk chwng. Ei Bidhan Sabha o bachaui chwng Greater Tripura Land nango. Chini borokni bagwi abo sudu ADC elaka ro ya, abo somosto Tripura rajyo ebong Tripura rajyoni baireo jekhane chini kungthai bara rok tongo, a jagani bagwino o Greater Tripura Land hinwi chwng chini khajani takhuk tai bukhuk chwngno chwng bujokna nangnai, tai sana nangnai. Khajani takhuk tai bukhuk chwng chini bubagra chini bagwi hopung sapung thuya chaya khaiwi aswk porishrom khai tongmani jagao phaidi chwng jotono pal bono kha baksa phan baksa khlaiwi bini chobao ongkhorlai siwano chwng tai hunu hanai salailiya. Chwng tai oro chwng joto thansa se chwng Tiprasa se hinwi kha uansuk laiwi, kha baksa khlaiwi samung khlainai. Ang se ulo bo teibo kwbangma bokta kaham kaham tongo, aboni bagwi ang aswk kok kolok saliya. O kisisa kok kwcharwi ani kok samani oro mwthaka. Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, YTF, TWF ni choba teibo kolok tei kwthang wngthun. Hambai. Belai khe hambai chini bukhuk Monihar Debbarma. Chwngno kha nangnai jat khe kok sai kwlangkha. Bono belai hambai ma rwo. Chwng boktita khna laikha. Tamo kaisa chwng rwchapmung jaga samung kisa thanglaiyano. Ang rwchapmung kwrwng chini takhuk okra borom gwnang Dulal Debbarmano o jorano ang bono yaphar rwna muchungo. Bo khub rwchapmung kwrwng, patriotic song rwchap thani bini rwchapmung rok Takarjala borok belai khna tokjago. Aboni swkang chini oro phai sokpaikha chini khachuksa MDC. Borom gwnang M Ganesh Debbarma, bono bo haino sinimung rwna bagwi bai. Bo yapha khorok bai jotono bono sinimung rwna bagwi. Tai bono best yapharnani bagwi bo hai volunteer rok chwngno ang koijago. Tabuk chini rwchapmung kwrwng, chini takhuk okra, borom gwnang Dulal Debbarmano jora yaphar rwjakha. Hambai jotono no, norok jotono kaham khe no tongbai sagrani. Ao tini o je kwthalaimung panda no rwgwi ang oro jotono no borom rwui oro okra chakra joto twi tulnai je ani hanok takhuk bwta kaka chuchu bebak rokno jotono no ani khani hamjakma rwui chini thansani marini rwchapmung nokno teisa kwrwng phinai. Ani gana gini o paithago rwchap langmani tini puila wng sinai. Ani gana gini o bodol bodol khe phaio. Norok yapha khoroknwi phiya, ang bai manjui ma phiro. Ani gana gini o bodol bodol khe phaio. Ani gana gini o. bodol khe phaio. Naithok naithok suari rok naidi, ang bai gwdalwi tongo, ang bai gwdalwi tongo. Ani gana gini o. Naithothok boyarni bisingwi joto bwsa bwtwi thansa wngkha. O thansani marino tubui kubuino baithang jotono kha chongnani nangkha. Hachuk cholongni khuri o khwrang jiji o, norok bai malai mani tini phatar jola o. Hachuk cholongni khuri o khwrang jiji o, norok bai malai mani tini lapra hati o. Sibu bumno kha sikhawi phaio, sibu bumno kha sikhawi phaio. Chugnang songphanogo, naithok naithok suari rok naidi, ang bai gwdalwi tongo. Naithok naithok suari rok naidi, ang bai gwdalwi tongo. Ani gana gini o, bodol bodol khe phaio. Ani gana gini o, bodol bodol khe phaio. Naithok naithok suari rok naidi, ang bai gwdalwi tongo. Naithok naithok suari rok naidi, ang bai gwdalwi tongo. Ani gana gini o. Bubagrani marini bisingwi chwng chini uansukmani ha manai no manai. Haini bagwi chwng jotono thansani tongna nangnai. Hey, twisa rukungni rukungo kami kwcharo, norok bai malai mani ani nokha twisao. Hey, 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 hey. Twisa rukungni rukungo kami kwcharo, norok bai malai mani tini nokha twisao. Kwrak tini nokha sipchawi phaio, kwrak tini nokha chwna sai phaio. Chugnang songphanogo, naithok naithok suari rok naidi, ang bai gwdalwi tongo, ang bai gwdalwi tongo. Ani gana gini o, bodol bodol khe phaio. Ani gana gini o, bodol bodol khe phaio. Naithok naithok suari rok naidi, ang bai gwdalwi tongo, ang bai gwdalwi tongo, ang bai gwdalwi tongo, ang bai gwdalwi tongo. Hambai jotono no. Belai belai khe hambai chini takhuk okra, rwchapmung kwrwng, borom gwnang Dulal Debbarmano. Ang bono belai khe bolai sana muchungo. Chini Tipra Motha kathini Tipra Motha songothon ni hapang phaitini, ADC hapang phaitini, chini takhuk okra borom gwnang Dulal Debbarmani rwchapmung bo o jaga o obodan tongo. Tamni bagwi hinkha khe je somoyo bubagra nini 5 tarik mas 2021 ni Jogaibari o program khaio. Je dino bini mukti klaio, a dino bo emon patriotic song rwchapkha, jotono ma kaplaikha. Ang bono bini omo hai rwchapmung chini khao nangnai jak rwchapmani bagwi ang bono belai belai khe hambai maro, boni bagwi chwng kal pal khe chwng yapha khorok laino. Phaidi hinkhe chwng tabuk tei kaisa chini bukhuk rwchapmung kwrwng, leading artist, chini bwrwirokni bisingo chwng jotono saimano, kebo siniya kwrwi bono, chini bukhuk Rumi Murasing ni khuktwi chwng tabuk rwchapmung khwnalai phirano. O jorano tabuk bono yapha rwjago. Puilano phai sok phaijak oroni naurai okra songno ani khulumung tei chibai yapharo. Tei oro manjak phaijak o kamini joto lukurokno, joto ani takhuk bukhuk ma pha, ani okra chakrano ani khulumung yapharo tei hamjakma yapharo. Norokni khano rwchapmung bai khano sisa rwnani chwng belai khe chaitogwi tongo. Kha khaio norok chini rwchapmung rok khnathokjakna hinwi. Hinkhe o rwchapmung jotoni bagwi kha khaio khnathokjagano. O rwchapmung chini ha amano, chini ha ama bai gwdalwi tongnai tei chini ha amano lobwi o rwchapmung swijakmani. Kha khaio o rwchapmung khnathokjagano. Ani rwchapmungni loge loge jotono pal khe yapha khorogwi ano loge rwkhe belai ang kha tongthoknai. Haping kwtalni khumcha, bonga kwkhwrangcha kwchak. Haping kwtalni khumcha, bubar kwkhwrangcha kwchak. Haping kwtalni khumcha, haping kwtalni khumcha. Haching kwtalni khumchang naithokma, haching kwtalni khumchang naithokma. Haping kwtalni khumchang. Khumchang naithokma, khajo biri, chwng bono bolai lainai. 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 Haping kwtalni khumchang, bubar bo khumchang kwtal. Haping kwtalni khumchang, bubar bo khumchang kwtal. Haping kwtalni khumchang kwtal. Haping kwtalni khumchang kwtal. Hambai belai khe jotono. Belai khe hambai chini bukhuk Rumi Murasing no. Bobo haino Tipra Motha songsa thini, ka thini, lok thini, tor thini bini obodon bo belai tongo. Bono belai belai khe hambai chini Motha ka thini, ako thini chini meeting sobha o bo chini bwkha nangnai jat khe rwchabo. Abo baino chini bororok kha kalaio. Aboni bagwino Tipra Motha songsa thini Bubagrani election period o jebabe bo rwchapkha, chini Motharokno bo chubakha, bono belai belai khe hambai. Tai isa bono ang jora rwna muchung phiro chini Rumi Murasing bukhuk bono chini Bubagra Gabur Digano phai sok paikha. Norok aswk gati aswk bachalaina nangya kho. Chini khachuksa Bubagra phai tongo. Phaikha hwnkhe norok kaham khe wngnai, slogan rwi ma lamsoknai. Tai khum salai chwng ma lamsoklainai. Hambai tabuk chini rwchapmung kwrwng leading artist bukhuk Rumi Murasingno jora riro. Tabuk je rwchapmung rwchapna nai tongo, omo bo haino chini ha amano, ha ama naithokno lobini swijak tongo. O rwchapmung chini sir Animesh Debbarma bo belai khe hamjago. Haiphano bo tini oro kwrwi, but bo hamjago jokhon norok bo kha khai hamjagano o rwchapmungno. Hwnkhe norokni bagwi o rwchapmung jotoni bagwino kha khai khwnathokjagano. Thaisingo ang oro kaki khoroksano mwsai tongma nukmani, bo belai khatung khajak khe Bubagrano naising tongo. Chwng jotono naisinglai tongo Bubagrano. Hwnkhe o rwchapmungno Bubagra phaiphuru teibo tongthogwi chwng lamsokmanai jat khe o rwchapmungo kisa kisa chwng bisima rok kolwi manano hwnwi ang kha khaio. Tal baksa khe, tal baksa khe. Thansani khorang, yapha. Hambai belai khe jotono. Haino hai hambai ma yaphar phiro chini bukhuk Rumi Murasing no. Bini mwsamung chini agini rwchapmung muisumung no teibo rwchabwi kwlangmani bagwi. Phaidi o bubagra to garan sokpaina nai tongkha. Aboni swkang kisa short speech rwnani bagwi ang koinai chini borom gwnang MDC Ganesh Debbarmano ang o jorano bono yapharjago. Kisisa norok ayang tongnairok aswk khe belai chanai ayang ukulok kheno nuhurliya. Yang kisa thepai aswk laikha juta, juta tola bai phe aswk ma mlo aro hachingsa tong phano. Kisisa ni bagwi 1-1.5 ghonta ni bagwi. Hambai. Tini Takarjala amchaio kaisa joining program. O program o phai manjak phaikha, sinaro Tipra Mothani jotto leaders rok, chini state level ni tongnai chini leaders rok, tei sinaro hakchal hakchal ni phainai TWF ni leaders rok, tei especially hambai ma rwo sinaro tini join rwnai chini khoroksa ancholik party nino sinaro ex MLA chini borom gwnang Rajeshwar Debbarma tinini o joining program o bongni leadership o phainai jotto Tipra Mothano hamjaknai hai khe Bubagrani samungno chubana hwnwi yak pholok phainai, yak barok phainai borok. Bubagra gana o sokphaijak, Bubagra phainani swkang phano chwng twrwk twrwk chini pandano chwng abogwi thanglainai. Boni bagwi ang o kokno sanai je tini sal kolokma romwi oroni kaisa jonopriyo wngwi phaijak chini borom gwnang Rajeshwar Debbarma. Jottono bono chino amchaio, jottono chwng bono jottono sinio. Chwng bono salsa o amchainino chwng vote rwui MLA swnamwi rohormani. Phiyaba chwng bai bai kunu yakni karone chwng koyek bosor baba gap wngmani pore tini Maharajni chaitokmani bai, Maharajni saktharma bai, chwng tini Chini bubagrano khabai khubai lamsogo. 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 Tipra Motha long live! Tipra Motha ayuk lokthung! Chini bubagra ayuk lokthung! Chini bubagra ayuk lokthung! Chini bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Chini khasok bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Chini bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Chini bubagra long live! Long live, long live! Chini bubagra long live! Long live, long live! Bubagra! Long live! Bubagra! Ayuk lokthung! Bubagra! Ayuk lokthung! Hambai. Jotono achuk bai di. Chini o pandani narwk okra, chief guest, chini nini jotonino chini bubagra phai sokphaijak. Ang tabuk norokno jotono koyo achuk bainani bagwi. Chwng discipline narwgwi achuk lainai. Jotono no hai hai achuknani bagwi koyo. Jotono no achuknani bagwi koyo. Karon chwng hoi holak lai khe abul tabul lai khe chini besi khlai jam wngkha khe bo fit rok phunugwi mano, aboni bagwi no chwng jotono chwng dojjo khlai achuk lainai. Tini sinaro tabukno phai sokpaijak. Chini Maharaja Pradyot Kishore bo phai sokpaijak. Tini no pandani bisingtwi bono bo ani khulumung kha kaham yapharwi ang kisa kok sanai. Chwng tini chwng jotono sai mano, chini Maharaj Pradyot Kishore tamni bagwi bo o jagao Tipra Motha songchana naikha. O Tipra Motha songchamani aboni karon tamo? Obo chwng jotono sara Tripurani borok Tiprasarok sai manwi tongo. Chini Maharaj ni naimani, chini Maharaj ni naimani, Maharaj ni bisingtwi chini o Tiprasarokno phiyogwi, Tiprasarokni permanent solution mannani bagwi, Tiprasarok komor yatwi tongnani bagwi chini Maharaj je samung khlai tongmani, obono hamjagwi bini samungno rwktharwi, obo hai khe jara tabuk bo Maharaj ni hai khe Tipra Motha phaiya tongnai borokno ang koinai. Kebo phano kunu jaga tongwi norok tai santi manglak, ekmatro chwng thansa khlaiwi chini Maharaj Pradyot Kishore ni bisingtwi chwng Tiprasarokno mwthangnani bagwi chwng jotono sakma tamlai sanai tong. Maharaj simino, Maharaj simino o Tripura hani corruption kwrwi, hai khe Maharaj simino bini sacrifice khlai babai jotto Tiprasano thansa khlainani bagwi samung khlai tongmani chwng jotono sai mano takhuk tai bukhuk song. Boni bagwi baki jara tabuk bo chikon chikon ancholik khlai tongnai, leader khai tongnai, tabuk bo tini no pandani bising chwng onurodh khainai, Maharaj Pradyot Kishore ni naimung, Maharaj Pradyot Kishore ni uansukmano sara Tripura chwng sarai sakki hai khe mwsangwi dophani bagwi chwng sarai samung khainai takhuk tai bukhuk song. Oboni bagwi tini je borom gwnang chini Rajeshwar Debbarma, Romani Debbarma phaimani borokno bo chwng kha bai khuk bai riyai borok je Maharaj ni samungno sajagwi chwng bai bacha samung khainani bagwi jotto jagano chwng borokno ekoi leader hisabai jotto jagano chwng samung ma khainai. Chwng borokno ulo phaikha, swkang phaikha hinwi nukyawi Maharaj ni bisingtwi chini oro je tinini honorable chini ex MLA phaiwi borokno chwng ekoi moncho twlangwi borok baksa chwng samung khainai takhuk tei bukhuk song. Oboni bagwi tinini je pandani bisingtwi Maharaj ni naimani no, Maharaj ni Greater Tipraland no dati dati khlai chwng tikhlaiwi oboni bagwi chwng chini dophani bagwi samung khlai chwng kwthang mwthang tongnani bagwi chwng samung khlainai hinwi jotono swmai khlaiwi tini no jora kisa ang kok samani jotono kha ba kha kaham hamjakmung yapharwi chini Maharaj Pradyot Kishore ayuk lokthung, chini Greater Tipraland dati manthung hinwi ani kisa kok samna chwngno jotono hambai, jotono khulumbai kha. Belai khe hambai chini Khachuksa MDC borom gwnang Ganesh Debbarma belai nangkukmani kok samani bagwi. Chwng phaidi chini samni bagwi chwng nasing tonglai, samni bagwi chwng oro diboni simi kolom twi khiklai satung manjagwi chwng mwrwk tonglai. Abo kebo ya chini bubagra. Chini bubagrano chwng tabuk lamsoknai, chini hamjakmung bai risa tai bes yapharwi chwng bono lamsoknai. Chini bukhuk Sumitrano ang bono koinai, chini bubagrano bes tai risa yapharwi. Chwng jotono bachalaina hai se. Last o yapha khorok lainai. Chini bubagrano chwng kaisa borom rwmani abo. Chwng aswk bason kolokma tini narwknani din ya. Tini ni program kisa oino kaijago. Chwng joto borokno bo kok sari maya. Kwbangma leaders rok kok chwng oro jonosabha omo hai kok narwkjaknai tini omo hai jora buya. Tini yachak songma panda se. Aboni bagwi chwng jotono bo jora rwi maya. Chwng tabuk, ang tabuk jora rwnai tini je joining program, je oro welcome program khaimani, o panda tamni bagwi khaijakha, je joining program khainai, sabono khainai, abo norok tini jotono saimano, chini oronino Bharat Agartala ni totkalin somoye je ekdom loraku neta, ebong nwng bai ang bai tongnai, onek jonopriyo neta, chini borom gwnang Rajeshwar Debbarmano tabuk o jora yapharo. Jotono tini nimo norok bai thansa khe samung khlaina bagwi nai tei Motha o tini officially join khlainai nomo program, chini bubagrani naisingmung, chini bubagrani imang, mo imangno sopol khlainani bagwi nai mo Takarjola Lampra o mo Tipra Motha bai songchajak mo pandani sobar nokphang oro phai manjak phainai chini jottoni bwkhani chini khachuksa chini history ni asol nodar chini oroni bubagra brom gwnang Pradyot Kishore Debbarma bono puilano ani khulumung yapharo. Chini dil ke dharkan, chini bubagra, chwngno hamjagwi chwng tini oro phaijak, boni bagwi bono khulumo. Oro Tipra Mothani kwbangma ojomarok, chini ex MDC brom gwnang Romani Debbarma, ex MDC brom gwnang Chandra Rupini, ex CM Buddha Kumar Debbarma, oro tabuk chini khachuksa Takarjala Jonma Joynagarni MDC brom gwnang ani no khachuksa, norokbo khachuksano Ganesh Debbarma. Tai oro Pratyush Paritosh Debbarma, uprising leaders, Manav Debbarma, Khatung Debbarma, Biswajit Koloi, Apon Debbarma, tai ano logi rwnai oro seu norok ex TSF ni Vice President Pranab Debbarma, ex Vice President Mongochan Debbarma, tai Congress o tongwi nai ano logi ri phainai thangnai o Amtuli Gulagati o batalainai Rajiv Debbarma, tai bakma o bachanai Ratna Sadhan Jamatia soho kwbangma ani hamjak, ani khachuksa bororok tini norokni logi o haino hai yak romwi nai chini imangno, norokni imangno, norokni uansukmungno thansa khe samung tanani bagwi chwng phailajak. A sanmung wngkha Tipraland. Aboni se teibo kotor Greater Tipraland. Abono chwng tini puitu chaunai, chini bubagrani imangno chwng fulfill khainani bagwi nai, norok bai yak romnani bagwi chwng phaijak. Khadini takhurok, tamoni bagwi ang tini nong thani o kok thaisa thaini sanani bagwi ma bachakha. Norok sai mano, ang kunudin national party khainai borok ya. Phiyaba bubagrano chwng bini samungno Tiprasani uansukmungno sopol khainani bagwi nai bo salsa ano kobokma baino srapsa ang Congress dolo thangwi sogwio. Bubagrani dagimung, bubagrani kobokmungno Rajeshwar Debbarma sob somoino chwng bini logi tongo. Rajeshwar tini bo bini logi tongo. Hoitoba Norok khub uansuk kana tangni bagwi bubagra phaimani somoi bo Congress yakaliya. Au, bubagra ano salsa koboknai. Ang puitu tongo. Bo jokhon kobokha, ang tini da tikhe da tiyani, dophani samung tangnani, bong homnani bagwi nai, kobokhe ang phainai, aboni bagwi ang tini bubagrani kobokmungno ang tini hamjagwi nai, bini seng romnani bagwi ang tini phaikha. Dophano rokha khainani bagwi nai, chwng tini tanwi Greater Tipraland ma sankha. Tini bai 12 bochor jogdan rwmani 1949 sal, 15 October, onek uansukmani chini Raj poribarni borok, bini rani, bini nana, the Regent Maharani Kanchan Prabha Devi, Tiprasano prithibi o bokhorok tisai tongnani bagwi nai, Bharat borsho jogdan rwmani no, kintu tini se bini busuk, chini bubagra, uansukha, ang hake tongwi chuliya. Ani 12 kehala 19ta jonojati gosti rokha khainani bagwi nai. Ang nokhorna nangsinai lamao. Ang nokhorna nangsinai. Ani dophano rokha khainani bagwi nai. Ei je chirikhogwi samung khlaimani abo Rajeshwar Debbarma. Oboisoi tini hai salo sei chirikhokmani khorangno tini chwng norok borok swkang baireno jora rwkha, bono chubakha, chubai tini ADC hai ekta election o sofolota tubukha. Khajaini takhurok, boni bagwi mo bubagrani sei simangno sopnono sofol khainani bagwi nai 75 bosor pore ajke Tripura rajyo je develop na tongmani bohu rajnitik dolni naisingmung samungrokno nukha, kintu chwng sebhabe develop wngmaliya. Boni bagwi chwng tabuk kwtal khe chini je concept Greater Tipraland ni imangno twinai bubagra jotono naio, bo Congress da khlai, bo tini CPM da khlai, bo tini BJP da khlai, abo bo tini nasikya, bo tini IPFT da khlai, abo tini bo nasikya, bo nasigo thansa. Boni bagwi ang tini komona muchungo, tabuk jara BJP khai tongnarok, tabuk jara Congress khai tongnarok, tabuk jara CPM Gonomukti khlai tongnarok, tabuk IPFT khlai tongnarok, bongthani ang tini yak kwnwi bai khe yapha, omo khe tabuk nong khe khulumwi nai, ang kobogo phaidi. Ang tini phaima hai kheno, phaidi khwnani simi haino hai swmai tangnai, chini bubagrani yakno chwng phan kwrak khainai. Ei imang, ei sopot naini chwng jotono kobor nangnai. Bono tini chini bubagra naimani kok, khajani takhurok ang bisas chao, puitu chao norokno. Norok onek sabrar, norok onek dukho khlaijak, je uansukma, je khakama, tei nai chwng politics khlaio. Bigoto 75 bosor doya, chwng jemon twi kangwi twi nwngwi, twi ma nwngma hai khe chwng tini ma nwngya hai obostha o khlaijak. O twi kangjakno, twi kangmani hamnani bagwino tini bubagra norokno, borokno, ang hai borokno, chwng jotono no thansa khe chapnani bagwi bo tini samung humung khlaina bagwi bo nokri ma phaikha. Aboni khajani takhurok, chwng ta kai, chwng chini bubagrano chwng tini kaham khe puitu chawi nai, chwng sal kwlwk kwlwk khe chwng ma tonglai sinai. Oro waisa, oro waisa, onek kok bo saka ano, khajani takhurok, Rajeshwar Debbarma, regional party tongphuru bo, sob somoi thansani bagwi kok sao, hoitoba kunu kunu somoyo okra chakra kwbangma dol bai uansukma jaga pherinai, hoito ang INPT theke uswkang se nokhoro. INPT theke uswkang nokhoro ang IPFT o thangkha, bubagra Tipra Motha songchayakho. IPFT no jotono thango logi rwkha. Kintu kuno ekta ogat karone Rajeshwar Debbarmano Tipraland andolon theke sorojontro khlaimani abo khajani takhurok abo se asol kok. Tahole ang regional party ni kagwi thanani kok ya, ang regional party ni nokhor ya. Sorojontro karone ajke koyek bochor jabot norokni sonmukhe norok bai ang tini touch khlai maliya. Tophano ang kunu borokno ang tini saya, ano sorojontro bon khlaideng, bo anino takhuk, ano haya bon sateng, bo anino bukhuk, ano haya bon sateng, bo anino takhuk. Ei takhukno chwng hamjagwi nai, chwng choba ma khlainai. Obono chwng tini thansani mario kebono somalochona ta khlaidi. Onek borokno nukha. Tabuk ei je ang Congress yakarwi phaimani pore onek borok hamjago, tobo se 1, 2, 3% borok siya. Criticize khlainai tongo, borok ang hamjago. Borok bo haino phaithwng, kok sitra sai chwng lab kwrwi, kok hamya ta salai di. Hamjakmano twinai chwng tini, mo hano chwng rokha ma khainai. Takhuk bai takhuk toklainai, takhuk bai takhuk bulainai. Kuno din chini lama, kuno din chini future kahamni kuno kwrwi kha chini takhukrok. O jorao ang ma sanai, tini mo mohoti ekta soba. O jaga ang belai kheno kha phurjak. Norok joto ang lamsona bagwi nai. Mai jorao chayawi phaimani, hachal samani borok norok tini oro phaimani, norok ang jotono ang salute rwo khulumo khajani takhukrok. Norok jotono ang salute rwo khulumo. Ang norokni logi o sudu matro norok chubanani bagwi phaio. Norok sujuk rwdi, norok tini sujuk rwkha ang samung khlainai. Bubagra tini ano sujuk rwkha, ang norok bai basa khachiknai, ang norok bai samung tongnai, norok bai ang hor sal je kunu dophani hamkrai ang tonwi khajani takhukrok. Jotodin Kaitor ba Bhogoban chwngno hamari tong hwnkhe, totodin norok bai tonwi khajani takhukrok. Kha ta bai chwng tini kha kubur khe samung tangnani jora, kebono chwng tini khani phataro toni chwng khani uansuknani kok ya, hakhe bubagrani imang abo sopol wnglak. Bono khajani takhukrok, ang tei kwbang somoi naiya tinini mo jorao, karon onek borok onek kisu somalochona khainai, a somalochona abo dophani against, a birodita dophani birudde chwng tini positive attitude tini chwng ma khlainai. Chini onek jinis kwmai thangna Tripura rajyo o. Chini Tripura rajyo no itihas theke bilupti khainani bagwi onek sorojontro Tripura rajyo o tini kwtalya khajani takhukrok. Abono chwng ma narwknai. Chini bumung, Tiprasani bumung ma narwknai. Chini raja amalni je historical monument no protection khainani bo chwng ma narwknai. Onek lorai khlaibai khajani takhukrok. Agami din chwng teibo lorai ma khainai. Obosoi thansa hwnkhe, thansa hwnkhe chwng obosoi joy wngnai. Pal hwnkhe sal hwnjago, pal hwnkhe chwng sal hwnjaknai. Khajani takhukrok, mo jorao ang tei bisi kwbang naliya. Chini bubagra phaiso bini khugo khnanai. Mul onusthan, chwng tini kotojon borok, hajar hajar borokni kok o jaga chwng sai lab kwrwi. Jara ani logi kha phuri tabuk bibhinno somoyo tini motha phayako, hoitoba election jorao kebo vote rwkha. Onek borok tongo, kisu borok tongo chini bisingo list, chwng norokno sanai. Tini mo jorao norok bai chwng kha baksa khe, khuk baksa khe samung tanani bagwi sabo sabo phaikha. Jotono khulumbaikha, jotono kaham tongdi, jotono khulumkha. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Jotono hwnwi, ang basa Bubagra ayuk lokthung, Bubagra, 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 Greater Tipraland, Greater Tipraland, Greater Tipraland, Greater Tipraland. Hambai. Belai khe borom ma rwo chini ex MLA borom gwnang Rajeshwar Debbarma no. Tamni hwnkhe jatino hamjaknai, dophano hamjaknai, thansano hamjaknai, bobo tini Thansa Motha phai hapaikha. Uansugwi de man chwng kebo oro kwbangma neta netritwo tongo. Bebak ek somoi kaklaijak. Kebo INPT o, kebo bo IPFT o, kebo bo Congress o, kebo bo CPM o. Omo tini bahai khe sombhob wngkha? Ekmatro chini Bubagra ni through tini abo sombhob wngsio. Aboni bagwi yapha khorok bai no chwng kaisa. Tabuk ang jora rwnai. Chwng bo simi khwnama bo wngya. Kisa misa rwchapmung muchungmung bo phago rwna nango. Norok bo kisa rwchapjak tongma khe abo tam rwya hwnwi. Nongni request no chwng obosoi respond rwnai, nong kok khwnanai. Chwng tabuk rwchapmung khwnaphinai. Rwchapmung nango. Rwchapmung bai kabui tongphuru, dukhu wng tongphuru phano rwchapmung thaisa bai bwkha kha kwchangma mano. Boni bagwino rwchapmungni bagwi ang jora rwnai chini bukhuk Rumi Murasing no teisa jora nai rwchap phainani bagwi ang bono o jora no bono yaphar rwjago. Hello, hello. Puilano haino hai ang chini bubagrano hambai tei khulumung yapharo tei norok jotono haino hai hambai yapharo, ang hai tei waisa norokni bwskango rwchapnani jora mankha, belai kha tongthogo. Hwnkhe o rwchapmung kha khaio norokni khao achugwi ano norokni khano khogwi manano hinwi. Chagano. Hello. Belai khe hambai, chini bukhuk Murasingno kaisa bono ang hambai ma yapharo, phaidi chwng kaisa bono claps yapha khorokbai bono bini rwchapmungni bagwi chwng yapha khorokbai. Tabuk chwng emon jora nalainai, chini je joining program, o joining program ni bagwi se tini kuthumung. Ang joining khlainairokni adongrokno ang nukna muchungo. Tabuk o stage o phainani bagwi ang koboknai chini borom gwnang ex MLA Rajeshwar Debbarma, tai borom gwnang ex EM, borom gwnang Romoni Debbarma, agini TSF ni leaders, borom gwnang Pranab Debbarma, ang borokno dais o kanani bagwi ang koi horo. Borokno ang volunteers rokno koinai, bongni receive khai tubunani bagwi ang bongno koio. Chwng belai yapha khorok lainai, chwng tamo kaham khe yapha khorok lainai. Bono yachak soknai, borokni bwswk borok tong abo bongno jora rwphuru, borokno jora rwjaknai, boni logi o Ratna Saran Jamatia, Killani, tai borom gwnang Rajiv Debbarma, bongno bo haino stage o kanani bagwi ang koio. Tai Mongchan no bo chini ex vice president bono bo haino oro stage o kanani bagwi bono kobogo. Borokno yachagwi nanai nini yani jotonino chini khachuksa chini bubagra, chini bubagra borom gwnang chini bubagra Pradyut Kishore Manikya bono ang koboknai tabo dais o phai borokno receive khai tongnani bagwi ang takhuk chini Biswajit Kolanya ang bono lamsogwi tongnani bagwi ang bono kobo. Takhuk Rajiv, nwng bwskang dais o phaidi. Bubagrano belai kheno hambai. Ani logi o tini oro phai sopajak tongo, Ratanpurni kwbangma o joma tongo, haiphano jotono to nungnani sombhob liya, kha o jotono buchiwi nadi. Binoy Debbarma, Ratanpurni. Tai East Takarjolani Abhiram Debbarma, ani norok bai jotono kagibo pal khe tongjak, borokno oro phainai kobogo. Monoranjan Debbarma, Takarjola ni kwbangma borokno tongo. Chwng oro nungwi maliya mo kisa weak tongo. Chini mo stage. Jotono oro bwskango phaibaidi oro jara kwtal bumung rwjak bororok. Ratanpurni bororok oro phaibaidi. First Ratanpur, please come here in front of us. Hello, Ratanpurni? Huh? No, no, it's not stage here, on the ground. Ratanpurni? East Ratanpur. Takarjola? Takarjola ni oro phaidi. Potapot phaidi, time khubui kom. Jora khubui kesapjak chini. Takarjola. Kwbangma tongo Takarjola. The huge. huge member from Takarjala. Madhya Goniamara, Madhya Goniamara. Madhya Goniamara. Bwrwi rokbo tongo Madhya Goniamara. O chini bukhuk rok rohordi Madhya Goniamara. North Takarjala. North Takarjala. Michael Debbarma. North Takarjala ni bwrwi rok. North Takarjala. Yang North Takarjala ni chini bwrwi rok. Phaidi. Ujan Goniamara. Ujan Goniamara. Ujan Goniamara. Ujan Goniamara ADC village. Ujan Pathliaghat. Ajoy Singh Molsom. Benjamin Molsom. Akhar Bhakta Molsom. Ajoy Mongol Molsom. There are 18 family from Ujan Pathliaghat. From Molsom friends, Molsom community. Khajani takhurok, tei kisa norok naisingdi. Ujan Pathliaghat ni Ajoy Singh Molsom tai bini logisong. Kendra Isorani Michael Debbarma. Kendra Isorani Michael Debbarma, please come. Parvati Debbarma, chini Ratna Sadan, chini candidate, agini aro Congress ni tongnai tabuk ani logisong, Ratna Sadan Jamatia ni birok. Logisong. Doya. Doirasora ADC village. Doirasora ADC village, mane Dupsora. Tapos Debbarma. Congress ni bo, Youth Congress ni block president, Khoyerpur ni. Bobo tini ani logi phaikha. Tapos Debbarma. Amtoli Para. Biswajit Debbarma, Amtoli Para, Shanti Debbarma, Subal Debbarma, boni logisong. West Agartala, Bikash Debbarma, Sindhu Debbarma, tei joto bumung saliya. Kwbangma borok tongo, Biswajit Debbarma. Hwnkhe tabuk mul onusthan chini asol program digi thangnai. Ang koboknai chini borom gwnang Khatung Debbarma. Bono program hainai conduct khlainani bagwi nai. Jotono hambai. Chini bisakhe mothani chini netrirok Sindhukona Jamatia chini president jwk. Bo tabuk chini kwtal phainairok bai chibai ri tongo bwskango phaijak. Jotono hambai tabuk program, asol main program o chwng thanglai jinai. Just kisa nasinglaidi, kisa just wait khlaidi. Hambai. Hambai. Oro bebak no prai 1000 voter borok tini 900 plus. Abo chini bubagrano saono borokno yachak songnani bagwi nini yani joto nini khachuk sap chini bubagra no chwng tabuk o jora yapharo bono ya borokno yachaknani bagwi. Hambai. Borokno, o leaders rokno khum yapharnani bagwi Ang masa masa volunteer rokno koyo, borokno khum yapharnani bagwi. Chini borom gwnang ex MLA Rajeshwar Debbarma no Maharaj se bongno khum yapharnai. Borom gwnang ex CM Romani Debbarma no chini bubagrano khum yapharnai. Chini borom gwnang Pranab Debbarma bono khum yapharnai. Tai Ratna Sadhan Jamatia no khum yapharnai chini bubagra. Tai kwbangma tongo, abo jotono to khum yapharwi maliya. Aboni bagwi belai hambai borokno chini Tipra Motha join khaimani bagwi. Tai o jorano tabuk chini bubagrano yapharwi rijak. Thik, thik. Ang puila no norokno khulumma swkang yapharo, khulumkha. Mananiya borom gwnang Rajeshwar Debbarma, Romani Debbarma, अपना MDCs यहाँ में Ganesh Debbarma, former EM Chandrajaya Rupini ji, Manav, Biswajit, Athat Muni, Sindhu Kanya, Pitor Dayung, सब लोग यहाँ में आज एक है। यहाँ में बुबागरा का एक ही मैसेज है। राजेश्वर ने अपना बात रखा है, बुबागरा भी अपना एक बात रख रहा है। आपको अपना हाँ में अपना नाइकोलफांग चाहिए? आपको चिनी हा चिनी शासन चाहिए? तो बुबागरा आपको एक कमिटमेंट दिया था कि तिप्रालैंड का मूवमेंट दिल्ली जाएगा। आपको आज एक अच्छा खबर देने वाला हूं कि हम लोग अगले महीना दिल्ली में ओवर 1000, 1000 से ऊपर लोग, पूरा ट्रेन बुक किया है हमने। हम लोग सब दिल्ली जा रहे हैं। सिर्फ एक बोगी बुक नहीं किया है, दो कंपार्टमेंट बुक नहीं किया है, पूरा ट्रेन बुक किया है हम लोग ने। और ये रांग ना, ये गवर्नमेंट का रांग नहीं है, खुद का रांग है। और जब पूरा ट्रेन जिसमें सिर्फ तिपरासा होगा, वो दिल्ली जाएगा और वहां से अपना डिमांड शुरू होगा ग्रेटर तिपरालैंड के लिए। आप देखना, इस बार आप सबको, तिपरासा को बुबागरा बोलना चाहता है, कॉम्प्रोमाइज नहीं करो, कॉम्प्रोमाइज नहीं करो। अगर थानसा रखा 15 महीना, 16 महीना, अगर हम लोग ने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, दलाली नहीं किया, हाँ को नहीं बेचा पद के लिए, तो दिल्ली भी सीरियस होकर हमको ग्रेटर तिपरालैंड उनको देना ही पड़ेगा, उनको कंपेल ही करेगा। हर चीज में राजनीति नहीं होता है, हर चीज में राजनीति नहीं होना चाहिए। आज जो ये हमारा आंदोलन है, वो कोई पोस्ट के लिए नहीं है, कोई पद के लिए नहीं है, कोई एमएलए बनने के लिए नहीं है, मंत्री बनने, मुख्यमंत्री बनने के लिए नहीं है। आज जो हमारा फाइट है, वो तिपरासा, तिपराजक के लिए है। ये है हमारा 75 साल का फाइट। राजेश्वर आज तिपरा मोथा में ज्वाइन किया है, लेकिन तिपरा मोथा है क्या? ये आंदोलन है, ये पार्टी नहीं है, ये आंदोलन है। इसके लिए तिपरा मोथा में विजय रांखल आया, इसके लिए तिपरा मोथा में अनिमेश आया, इसी के लिए तिपरा मोथा में अपना राजेश्वर आया, इसी के लिए तिपरा मोथा में बुद्धो बाबू आया, इसी के लिए तिपरा मोथा में चित्तरंजन देबबर्मा आया, इसी के लिए ये अपना तिपरा मोथा में पूर्ण चंद्र जमातिया आया। आज ये जो तिपरा लैंड का जो मूवमेंट है, ये जो तिपरा मोथा है, वो एक आदमी का पार्टी नहीं है, ये तिपरासा का पार्टी है। इसके लिए यहाँ में आईएनपीटी हो, एनसीटी हो, आईपीएफटी हो, कांग्रेस हो, गणमुक्ति परिषद हो, सबको बुबागरा लामसोगो बोलता है, क्योंकि ये जो ग्रेटर तिपरालैंड का मूवमेंट है, ये एक आदमी का मुख्यमंत्री बनने से कुछ नहीं होगा। सब लोग बोलता है, "मुख्यमंत्री बन जाओ।" दशरथ देव भी मुख्यमंत्री था, कुछ मिला तिपरासा को? मिला? तो ये लॉलीपॉप देने से क्या मिलेगा हम लोग को? हमको अपना राज्य चाहिए, जहां में सिर्फ मुख्यमंत्री बनने से नहीं होगा, चीफ सेक्रेटरी तिपरासा को बनना पड़ेगा, जज तिपरासा को बनना पड़ेगा, आईएएस ऑफिसर तिपरासा को बनना पड़ेगा, स्कूल का प्रिंसिपल तिपरासा को बनना पड़ेगा, वाइस चांसलर तिपरासा को बनना पड़ेगा। आज सिर्फ एक दो पद देके तिपरासा को लॉलीपॉप देता है लोग, कुछ नहीं होने वाला है। इसके लिए बुबागरा ने बोला है कि हमको राजनीति नहीं करना है, हमको थानसा चाहिए। आज इस मंच से मैं जितेंद्र चौधरी को भी अनुरोध करूंगा, आओ, ये आपका पार्टी है। मेवार जमातिया, मेवार कुमार जमातिया को बुबागरा अनुरोध करना चाहता है। आपका डिमांड है तिपरालैंड, हमारा डिमांड है ग्रेटर तिपरालैंड। ज्यादा फर्क नहीं है, हम भी आपका तिपरालैंड को समर्थन करता है, आप भी हमारा ग्रेटर तिपरालैंड को समर्थन करो, कुछ ज्यादा फर्क नहीं है। अगर हम लोग एक हो जाएगा तो दिल्ली में हम लोग एक आवाज करके जवाब दे सकेगा दिल्ली वाला को। ये जो आंदोलन है, ये जो आंदोलन है, ये सिर्फ एक आदमी के लिए नहीं है। पूरा 70 साल से हम लोग यहां में रहा है। 70 साल में अपना ही यहाँ में हम लोग को नीचे रखा गया। क्यों? Thansa kwrwi. इसके लिए बुबागरा यहां से, इस मंच से पताल कन्या जमातिया को भी हाथ जोड़ के अनुरोध करता है कि आप भी आइए, आप आइए मेरे पार्टी में, ये आपका पार्टी है, आप आइए, हम आपका अगेंस्ट नहीं है। मैं भी एनआरसी को सपोर्ट करता हूं, मैं भी एनआरसी के लिए सुप्रीम कोर्ट में केस फाइट कर रहा हूं, मैं भी चाहता हूं कि इलीगल माइग्रेंट्स चले जाए, लेकिन जब तक हम लोग का ये जो सुप्रीम कोर्ट का केस डिसाइड नहीं होता है, 2023 में एक होकर एक बार हमको लड़ना पड़ेगा, थानसा होके लड़ना पड़ेगा हम लोग को। बुबागरा किसी के खिलाफ नहीं है, जो भी अपना तिपरासा है। यहाँ में मनिहार आया है, मनिहार को हमने बुलाया नहीं, आती जमातिया आया है, मैंने उनको बुलाया है। गणेश आईपीएफटी में था, आज यहाँ में जनरल सेक्रेटरी बन गया तिपरा मोथा का। सबको हमने बोला है phai kaham, क्योंकि ये आपका पार्टी है। और इसके लिए आज फिर से इस मंच से मैं अनुरोध करता हूं, जितेंद्र चौधरी हो, पताल कन्या जमातिया हो, मेवार हो, एनसी देबबर्मा हो, आप लोग जो भी है, ये सिर्फ बुबागरा का फाइट नहीं है, ये तिपरासा का फाइट है। आज मैंने, जब से हम लोग एडीसी में आया है, 1 रुपया हमने कमाया नहीं, अपना पूरा साल का सैलरी हमने दे दिया। यहां में टाकरजाला में, कंचनपुर में, अंबासा में, खोवाई में, सब जगह में ऑक्सीजन का सिलेंडर अपना पॉकेट से दिया है हमने। यहां में एस्कॉर्ट लेके घूमता भी नहीं है बुबागरा। क्यों? क्योंकि ये वीआईपी कल्चर खत्म करना है हमें, ये मंत्री का कल्चर खत्म करना है। और इसमें अगर लीडर लोग एक नहीं हुआ, हम आपसे अनुरोध करता है, आप हमको मदद करो, आप हमको मदद करो, क्योंकि जब तक आप हमारा संग है, हमारे पास ताकत है। आप बुबागरा को हेल्प करो। बुबागरा चोरी नहीं करता है, बुबागरा जो दिल में आता है वही बात करता है। और हम आपके लिए फाइट कर रहे हैं, अपने लिए नहीं। आराम से मैं घर में बैठा सकता था, लेकिन मैं आपके लिए फाइट कर रहा हूं। यहां में हम लोग का bwrwi है, इतना बुरी देख के हमको लगता है कि अगर हमारा भविष्य, तिपरासा का भविष्य को आगे ले जाना है, तो हमारा तिपराजक को आगे रखना पड़ेगा। सिंधु कन्या कहाँ है? आप हमारा तिपरा मोथा का प्रेसिडेंट है, आपका दायित्व बनेगा कि हम लोग का जो बुरुई लोग है, उनको सम्मान सिर्फ नहीं, उनको नौकरी भी मिलना चाहिए, उनको इज्जत भी मिलना चाहिए, और उनका कुछ भी प्रॉब्लम हो, जैसे डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है सैनिटरी पैड्स का, जो भी है, आप हमारा बुरुई लोगों को, बुमा लोगों को सामने में रखो, प्रायोरिटी दो। ये पहला आंचलिक पार्टी है, ये पहला आंचलिक पार्टी है जो बुरुई लोगों को आगे रख के अपना आंदोलन को चला रहा है। इसके लिए हम बोल रहे हैं कि जब हम लोग का दिल्ली का मूवमेंट भी होगा, दो अलग बोगी रहेगा, अलग से बोगी रहेगा हमारा बुरुई लोगों के लिए दिल्ली जाने के लिए। सब लोग बोलता है कि थानसा नहीं होगा। बुबागरा बोलता है, यही लोग बोलता था एडीसी नहीं मिलेगा। सब लोग बोलता है कि थानसा होबे ना। बुबागरा बोलता है कि सब कुछ पॉसिबल है अगर हमारे पास विश्वास है। आप अपना अंदर विश्वास रखो, आप अपना अंदर विश्वास रखो। और मैं आपको बोल रहा हूं, 2023 में हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करने वाला है। जीतेगा तो जीतेगा, हारेगा तो हारेगा, लेकिन one last fight. आप लोग रेडी है कि नहीं? 75 साल से सिर्फ एक बार टीयूजेएस ने अकेला लड़ा था 1977 में। 40 साल हो गया है। 40 साल से कोई भी आंचलिक पार्टी अकेला नहीं लड़ा है त्रिपुरा में। 2023 में इतिहास को हम लोग बदलेगा और तिपरा मोथा अकेला लड़ेगा। और ये लोग जो भी कर लो हम लोग का थानसा तोड़ने के लिए, लेकिन बुबागरा ने कमिटमेंट दे दिया, जीतेगा तो जीतेगा, हारेगा तो हारेगा, लेकिन one last fight, one last fight. बोलो, one last fight हम लोग करके दिखाएगा। और उसके बाद आप देखना, अगर एक टाइम हमारा लीडर था एनसी देवबर्मा, उन्होंने बोला था, कमान मांगेगा तो बंदूक मिलेगा। हम ग्रेटर तिपरालैंड डिमांड कर रहे हैं, तिपरालैंड तो मिलेगा। इसके लिए हम लोग का कॉम्प्रोमाइज नहीं है, हम लोग को ग्रेटर तिपरालैंड के लिए फाइट करना पड़ेगा। वहां में कोई देवबर्मा नहीं, कोई काइपेंग नहीं, कोई मोलसोम नहीं, कोई जमातिया नहीं, कोई रियांग नहीं, कोई रांगखोल नहीं, कोई रूपिनी नहीं, पूरा 19 का 19 दफा को एक होकर हम लोग को फाइट करना पड़ेगा इसमें। और जो हम लोग का थानसा तोड़ना चाहता है, जो पीछे से चाबी लगाता है, वो लोग कभी में देवबर्मा जमातिया में झगड़ा कराएगा, कहीं में रियांग त्रिपुरा में कराएगा, कहीं में मोलसोम रूपिनी में कराएगा, कहीं में काइपेंग उच्चोय में कराएगा। ये लोग जो हमारा पीछे जो आग लगाता है ना, इनका हम लोग का थानसा तोड़ना चाहता है। इसके लिए बुबागरा आपको बोल रहा है, आप लोग अपना कमिटमेंट रखो और get ready for 2023। Once again, बारिश हो रहा है राजेश्वर, ये अच्छा लक है, गुड लक है, ये अच्छा लक है, मतलब कि सब पाप धुल गया हम लोग का। Welcome to Tipra मोथा। आपको टाकरजला में और त्रिपुरा में सबके लिए काम करना है और I am confident कि आप हमारा तिपरा दफा के लिए काम करेगा। Belaino hambai, धन्यवाद। I love all of you all, I love all of you all. हम आप सबको प्यार करता है। आप लोग एक होकर आगे रहिए, बुबागरा आपके साथ है। Belaino hambai, धन्यवाद, khulumkha. Khajani takhurok, chini khajani.